Kepada nomor undian 18 dipersilahkan menuju panggung. Paket soal 11. Paket soal 11. Warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wan nazi'ati gharqa wan nasitati nashta was-sabihati sabha was-sabiqati sabqa fal-mudabbirati amra yauma tarjufur rajifah tatba'uha rajifah qulubun yawma idin wajifah absaruha khashi'ah yaquluna inna lamarduduna fil hafirah aidza kunna idzaman nakhirah qalu tilka idzan qarratun khasirah fa innama hiya zajratun wahidah fa idahum bisahirah hal ataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bil wadil muqaddasi tuwa idhhab ila fir'auna innahu tagha faqul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha fa arahu al-ayatal kubra fakadzdzaba wa 'asa thumma adbara yas'a fahasyara fanada faqala ana rabbukumul a'la fa akhadahu Allahu nakalal akhirati wal ula. Soal yang kedua. Laisa lahum ta'amun illa min dhari'. Bismillahirrahmanirrahim. Laisa lahum ta'amun illa min dhari'. La yusminu wa la yughni min ju'. Wujuhun yawma idzin musfirah dhahikatun Wujuhun yawma'idhin na'imah. wujuhun yawma idzin na'imah lisaiha radiyah fi jannatin 'aliyah laisa lahum ta'amun illa min dhari' la yusminu wa la yughni min La tasma'u fiha laghiyah. لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب مرفوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر
Soal yang ketiga. Idza jaa nasrullahi wal fath. Bismillah.